Halo, selamat pagi teman-teman semua. Berjumpa lagi dengan saya Arifin di channel Multi Talenta Tutorial. Pada video kali ini, saya akan memberikan tutorial untuk Anda mengenai cara merubah huruf kecil ke besar di Microsoft Excel. Namun, sebelum lanjut ke video tutorialnya, silakan Anda yang belum subscribe channel Multi Talenta Tutorial, silakan subscribe terlebih dahulu dan aktifkan tombol loncengnya agar nanti ketika saya update video terbaru, teman-teman tidak ketinggalan untuk menontonnya. Oke, silakan Anda ikuti langkah yang saya lakukan ini. Ini sudah saya buka aplikasi Microsoft Excel-nya. Ini saya akan tulis nama-nama binatang. Ada kucing, anjing, sapi, sapi, kuda, ikan, beruang, kambing. Nah, ini kan ada nama-nama binatang dan ditulis huruf kecil semua. Mau saya ubah menjadi huruf besar semua. Saya zoom in ya, biar jelas. Ini dari kata kucing sampai kambing mau dibikin huruf besar semua, yaitu menggunakan rumus upper. Saya tulis di sebelahnya sini sama dengan upper. Double P ya, upper. Dan kurung buka, klik teksnya, kemudian kurung tutup, di enter. Huruf besar semua ya, kemudian ditarik ke bawah seperti ini. Nah, hurufnya jadi besar semua. Kemudian tulisan yang ini di copy. Diklik kanan copy atau Ctrl C ya, copy kemudian taruh di sini di kanan, paste option, pilih yang value ya, klik sudah. Kemudian yang sebelah kanan ini dihapus ya, di blok semuanya, ditekan seperti itu. Demikian tutorial cara merubah huruf kecil ke besar di Microsoft Excel. Semoga bisa bermanfaat untuk Anda. Sampai jumpa di video tutorial yang selanjutnya. Terima kasih.